going to the old donor train tunnels in Truckee, California. Hoy en día, tú, yo, que vive en un vehículo, en una mesa de seguridad, sin duda nos gusta lo paranormal. Si estamos listos para ver más allá de nosotros, sin fantasmas, psicofonías. Adrián Cazafantasmas, bienvenidos. ¿Será? Muchachos del canal Twin Paranormal, nos trae una investigación en Trinker, California, túnel número 13, en donde un ente se comunica por ellos, porque se trataba de una cueva diabólica. Atentos. Take your time. One at a time, please. Hi. Yeah, I just heard it over here, bro. I heard that same voice. Are you guys still working? Yeah. Yeah. You're not. You guys know that you're dead. Who's here with us tonight? Tell us anything. Work so hard. Is there anyone following me? Or Nick? Can you say Nick's name? Al parecer allí había alguien que no quería que estuvieran ahí y estaban a punto de ver por qué. Look. Let's get out of here. Let's go. Here. Oh. Here. Moving. Wait. That was outside. That wasn't this. Did you hear that? That was a truck yelling. Has that not gone off again? No. Dude, that was perfect, right? That was amazing. Where? Ghosts. Sin duda ese lugar parece While we were trying escalofriante, to ¿no lo make crees? our way out of Tunnel 13, Wyatt and I heard running No right quedó más behind us, and to top it all off, our EMF meter started to spike que han at de haber its sentido los maximum chicos frequency. al saber que la presencia defendía lo que estaba ahí. Oh my god! Nuestro amigo de Paranormal Night Series nos trae una investigación en un sanatorio abandonado, donde logra captar una imagen muy escalofriante y algunas psicofonías. Shooting B-roll and shots around here that make it. Because you have just as many experiences during the day. Primero logra captar como un golpe, una especie de ruido atrás de él. I keep hearing footsteps. Let's try to find Unos metros más adelante, So this tunnel system runs él no from se building dio to cuenta, building. pero para sorpresa de nosotros, se ve una impresionante imagen en una de las puertas o pasillos del lugar. Okay, here's the building. So this right here is the administration. Sí, es escalofriante, ¿verdad? This is the area that we see. Al parecer, él no estaba solo. Pues estamos aquí en algo que, pues, a mi parecer, a mi entender, es como una fábrica
Y ya Nuestro amigo Pete Paranormal entró a una bodega abandonada. Claro, con la ayuda de un compañero. Pero sin duda, una investigación bastante perturbadora. Por Dios que se escuchaban ruidos, ¿verdad? Sí. Vamos. Se están escuchando ruidos acá abajo y no son de las goteras. Sí. Vámonos. Ellos estaban a punto de escuchar lo inimaginable. Unos gruñidos como de una bestia. O de algún difunto, alguna presencia que estaba ahí. Se quedaron sin explicación alguna. Descendo pro necrotério. Unos rusos captan una extraña presencia y encuentran lo que parece un animal destazado o pedazos de lo que queda de él. Pensou se não encontra outro boneco lá embaixo, mano? Meu Deus! Quase caí! Meu Deus! Quase caí! O que era, pô? É alguém, mano? Deixa eu arrumar a câmera, peraí. O que era aquilo, Douglas? Não sei, não sei. Não corre! Irmão, toma cuidado. Cuidado. Sin duda algo inexplicable, pero en fin, el horror estaba a punto de estar en cada parte de su cuerpo. Nossa, isso aí? Nossa! Tá cheirando podre, irmão. Será? Será, Júlio? Não, nem fala. Olha o vermelho. Nossa, Júlio, isso aqui tá me... Cara, parece uma cruz. Júlio, tem até osso no meio. Nem sai de perto disso aí. Viu? Aqui as cabeças, ó. Cabeça, hein? ¿No te parece algo escalofriante? Entrar a un lugar y ver algo así. ¿Qué pudo ser? Alberto del Arco nos trae la investigación del balneario. Psicofonías, presencias, todo es escalofriante. Atentos. Con 18. Se aprecia un rostro a través del espejo que parece estar viéndome. Gracias por ver mis videos. Suscríbete. Adrián, Cazafantasmas. Lo real se ve aquí.